Вӗсем Сочие каяҫҫӗ, анчах канма е Олимпиадӑра ӑмӑртма мар, ӗҫлеме. Чӑваш студенчӗсем ӑмӑртӑва килнисене пулӑшӗҫ. Чӑваш Ен ҫамрӑкӗсем Сочири Олимпиадӑна каймашкӑн икӗ ҫул каялла хатӗрленме пуҫланӑ. Чи малтан вӗсем интернета кӗрсе волонтерсен заявкисене хӑварнӑ. Унтан Олимпиадӑна йӗркелекенсем ҫырупалан ятарлӑ тестсем ярса панӑ. Экономикӑпа технологи колледжӗнчен 94 студент Сочие каяҫҫӗ. Вӗсем унта волонтерсем пек мар, ӗҫлесе укҫа илме тӗллев лартнӑ. Сочине каймалли пирки колледжра пӗлтӗмӗр. Пире хамӑр вӗрентекенсем каласа пачӗҫ те эпир питӗ савӑнтӑмӑр. Пире Олимпиадӑна поварсем пулса илсе поварсем пулма илсе каятпӑр терӗҫ. Эпир савӑнтӑмӑр ӗнтӗ пирӗн вӗрени, пирӗн практика Сочинче иртнишӗн. Питӗ нумай ҫӗнӗ япала курасса шанатпӑр. Питӗ ҫӗнӗ япаласем пулассине вӗренессе шутлатпӑр. Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче вӗренекенсем вара волонтерсем пулма хаваспах хутшӑннӑ. Олимпиада тӑршшӗпе вӗсен ют ҫӗршывсенчен килнӗ хӑнасене пулӑшса пымалла пулать. Ҫавӑнпа та студентсем скайп урлӑ Олимпиадӑра кирлӗ пулакан ятарлӑ пӗлӳ илнӗ. Акӑлчан чӗлхи тата логика пӗлӗвӗсене тӗрӗслекен тест панӑ. Хӑшӗ-пӗрисене Хусан хулине кайса курма та телей пӳрнӗ. Унта вӗсем виҫӗ кун Олимп вӑййисен йӗркисене вӗреннӗ. Темиҫе тапхӑрлӑ тӗрӗслев хыҫҫӑн 100 000 ҫамрӑкран чи пултаруллисене суйласа илнӗ. Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнчен хӗллехи олимпиадӑна пилӗк студент хутшӑнать. Республика кӑларӑм валли Светлана Рекимова, Ольга Пырочкина, Сергей Рябчиков.